Komið sæl. Alþýðufylkingin var stofnuð árið 2013. Forsvarsmenn flokksins höfðu áður starfað með vinstrihreyfingunni í grænu framboði en sögðu sig úr flokknum og stofnuðu Alþýðufylkinguna sem róttækt stjórnmálaafl yst á vinstri væng. Alþýðufylkingin bauð fram í Reykjavík í síðustu alþingiskosningum og sveitarstjórnarkosningum en kom hvorki inn manni á þing né í borgarstjórn. Hún mætir ótrauð til leiks í kosningunum í ár og stefnir á að bjóða fram í fjórum kjördæmum. En hvaða hugmyndir eru á bak við Alþýðufylkinguna? Hverju vill breyta og hvernig þjóðfélag vill skapa? Vill að ræða það við formanninn Þorvald Þorvaldsson. Velkomin, Þorvaldur. Já, takk fyrir. Alþýðufylkingin líklega vinstri sinnaðasti flokkur landsins þessar mundir. Mm-hmm. Þeir fengu rúmlega 100 atkvæði í síðustu alþingiskosningum. Getur verið að kjósendur upplifi hugmyndafræði ykkur á einhvern nátt sem tímaskekkju? Nei, það held ég ekki, en sagt er stundum að mjóri mikils vísir. Og núna höfum við nú fengið talsvert í nýjustu skoðanakönnum talsvert umfram þetta og í raun og veru vísbendingar að við eigum alveg möguleika að komast inn á þing og það getur líka haft áhrif á það að fleiri kjósa okkur vegna þess að við höfum voru við það að margir sem að vildu gjarnan kjósa okkur í síðustu kosningum gerðu ekki vegna þess að þeir voru hræddir að atkvæði myndi það ekki nýtast en við segjum hins vegar á móti atkvæði á flokka sem ekki standundi væntingum og ætla ekki að breyta því sem að maður væntir að það náttúrulega atkvæði sem fer til einskis. Flestir stjórnmálaflokkar eru sammála að efnahag landsins sé svona frekar burðugur þessar mundir nú þurfa að huga að innviðunum, velferðarkerfinu og jafna kjörin. Hvernig skerið þið ykkur úr frá stefnu annarra flokka til dæmis Vinstri grænna? Já, sko, þegar að efnahagurinn sé burðugur. Það er gjarnan sagt þegar auðmennin græða mikið. En það er gjarnan á þeim tímum sem að alþýðan er verður eftir. Eins og til dæmis núna, þegar að húsnæðisverði hækkar og leiguverð hækkar, það kemur niður á fólkinu. Það kemur niður á einmitt þeim sem að voru reknir út á götuna á síðasta kjörtímabili. Það er þeir sömu sem að gjalda stöðunar í dag. En í raun og verið fyrst og minnst á hvernig við skerum okkur úr til dæmis Vinstri grænum sem að sumir okkar voru með í og ég var til dæmis stofnfélagi í Vinstri grænum. Sko það er einmitt viðbrögðin við kreppunni árið 2009 þegar auðvaldið búin að keyra í þrot og bankarnir farnir á hausinn, fjöldi fyrirtæki farnir á hausinn, þá við raun og veru vildum við fara allt aðra leið í enduruppbyggingu og endurskipulagningu. Það er að segja að við vildum... Þið þá alþýðufylkingin? Já, við sem vorum á móti þeirri stefnu sem var þá praktíseruð. En það var ekkert hlustað á okkur þá, ekki einu sinni, við fengum ekki einu sinni að komast að sko með okkar sjónamið innan flokksins svo að áværi hlustað. En það var til dæmis í staðinn fyrir að reka fátækasta fólki út á götuna og fara síðan að braska með íbúðunar þeirra upp í hendurnar á auðmönnum og spákaupmönnum. Í stað þess vildum við að það er raun og verið væri gefið eftir það sem hafði verið oftekið í raun og verið. Við segjum svo að okurvextir og jafnvel vextir almennt sé ekki náttúrulögmál. Það er ekki náttúrulögmál, menn getur grætt peninga bara á því eiga peninga. Og við vildum endurskipuleggja fjármálakerfið á félagslegum grunni. Og einmitt þegar að var í höndunum á ríkisvaldinu þá er svigrúm til þess. Það þarf ekki eins og að þjóðnýta það kom sjálft. Og við vildum til dæmis endurskipuleggja fyrirtæki með rekstur á þann hátt að til dæmis starfsmönnunum væri gefin kostur á að yfirtaka það. Það eru þeir sem höfðu skapað verðmætin þarna, en mjög oft var það þannig að eignamenn, að þeir sem höfðu átt fyrirtæki, þeir fengu niðurfellda skuldir til að geta haldið reksturinn áfram. Fannst ykkur þá Vinstri grænir svíkja kjósendur sín? Já, og ég held að við séum ekki einum það. Ég hef heyrt mjög marga tala að stefna, raunstefna þeirra þegar á herti, þeirra á reyndi,
hafi komið fólki í gersamlega í opna skjöldu. En nú jöfnuður hvergi meira í Evrópu en á Íslandi? Það getur vel verið, en hann fer minnkandi samt og hann fer minnkandi líka alla Evrópu. Og það má segja að undanfarna áratugi hafi einmitt svokvöldu frjálshyggja gert það verkum að markaðurinn hefur stjórnað meir og meir og meir og á þann hátt hefur auðurinn safnast á færri og færri hendur. Tandur frjálshyggju, það grunnstef í ykkar stefnu að boða félagsvæðingu í stað, markaðsvæðingar. Já. Hvað eigið við með því? Er það eigna upptaka, þjóðnýting? Nei, við teljum einmitt að markaðsvæðingin sé stöðug eigna upptaka. Það er við að gera upptakar eigur almennings og afrækstur að vinna þess og færðir yfir á færri hendur. Veitur hvað áttu við? Já, arðrán. Það jú þannig að þegar að við tekið bara sem dæmi. Við erum látin borga íbúðirnar okkar þrisvar til fjórum sinnum. Fyrst kaupverðið og síðan vexti sem að nemur margföldu íbúðaverðin. Það bara vegna þess að þeir sem eiga kapitalið, þeir hafa náttúrulega fengið það með þessum hætti að taka vexti á hans að skila hann inn verðmætum tilbaka. Og við segjum þessum að þeimun stærri hluti af kapitalinu sem í félagslegri eigu, þeimun meiri jöfnuð og gegnsæðir hægt að hafa í efnahagslífinu og í samfélaginu. En viljiði eigna upptöku eða þjóðnýtingu einhvers konar? Nei, við höfum sagt að við viljum að innviðir samfélagsins séu félagslega reknir. Og við höfum sett fram lista yfir 10 þætti í samfélaginu, þar sem heilbrigðiskerfið, menntakerfið, fjarskipti, orkuvinnsla og dreifing og auðlindastjórnun og fjármálakerfið og ýmislegt fleira þar sé þjónusta sem allir þurfa á að halda og sé í raunum veru rekin félagslega. Það ég lít ekki svo á það sinni einn eigna upptaka, það bara ákvörðun samfélagsins hvað við viljum hafa félagslegt og hvað við viljum hafa einkarekið. En þegar þú talar félagslegt þá ertu að tala eitthvað sem rekið af ríkinu eða sveitarfélögum? Í mörgum tilfellum en ekki endilega, það getur líka verið rekið af frjálsum félagssamtökum eða samvinnufélögum eða einhverju slíku en það sem við leggjum þessa skilningu sem við leggjum í félagslegur rekstur er það rekstur sem ekki í hagnaðarskyni. Við viljum ekki að heilbrigðiskerfi sé ekki í hagnaðarskyni heldur í því skyni að bæta heilbrigði í samfélaginu og við viljum ekki að sé tekin arður eða gróði út úr þessum þáttum sem við köllum innviði samfélagsins. Hvað með bankakerfið, sjávarútveginn? Já, sjávarútveginn, sjávarútveginn ánáttúrulega að skila auðlindarentunni til samfélags í formi veiðigjalda. En hvernig svo sem skipulagið á eignarhaldi útgerðana verður í framtíðinni, það veru ýmsir möguleikar á því og það verður meðal annars að ráðast af hversu samvenni þýðir útgerðamenn verða við að skila sínu til samfélagsins og ég hugsa að það gæti alveg orðið blönduð hérna, einkarekin útgerð og félagslega rekin útgerð en bankakerfið teljum við að það sé óeðlilegt að menn taki gróða út úr bankakerfinu sem skapar engin verðmæti. Það er raun og veru og fjármálakerfið almennt er raun og veru byggt upp til þess að taka verðmætið út úr raunhagkerfinu. Og það einmitt þess vegna sem að í raun og veru á undanförnum áratugum hefur framleiðni og margfaldast og þjóðatekjur á mann hafa margfaldast en samt sem áður hefur fátækt aukist á þessum tíma og ójöfnuðurinn aukist vegna þess einmitt. Hún hefur ekki aukist frá 2009, hún hefur frekar dregið saman. Já, frá 2009, en það kannski ekki marktæku tími, heldur. Árið 2009 var náttúrulega skyndileg, skyndileg eigna upptaka og eigum almennings eða í kjölfærið á því. En hins vegar ef við förum svona aftur yfir þetta tímabil sem hefur verið kennt við frjálshyggju síðustu 3-4 áratugi, þá hefur fátækt aukist á þessum tíma og ójöfnuðurinn margfaldast þó hann sé í mörgum löndum meiri heldur hérna á Íslandi þá er hann samt sem áður breyst alveg gríðarlega
til eins verra. En eru þið á móti einkafyrirtækjum og frumkvöla starfsemi? Sjáðu fyrir ykkur ríkisrekin kaffihús og ritfangaverslanir? Nei, við hérna, ekkert endilega. Það eru þetta margt sem hægt að reka bæði ýmist félagslega eða einkarekstri, en við erum alls ekki á móti einkarekstri. Einkarekstur á ágætla við og einmitt frumkvöðlastarfsemi. En frumkvöðlastarfsemi hefur einmitt oft kafnað vegna þess að þeir sem ráði við kapitalinu, þeir sjá sér ekki hagiði. Og það er hérna, ég hef oft bent á það í gegnum síðustu áratugi að þegar kemur upp góð framleiðslu hugmynd í einhverjum bæ út á landi, að þá að þess vegna getur bæjarfélagið farið í samvinnu við eiganda hugmyndarinnar að koma inn í framkvæmd og lagt til fjármagn og aðstöðu og eigandi hugmyndarinn leggur fram hugmyndina og síðan sé þetta bara hérna nota til þess að hérna treysta og skapa stöðuleika í viðkomandi nærsamfélagi. En hvað með til dæmis fyrirtæki sem eru nú þegar einkarekin, eins og til dæmis fjarskiptafyrirtækin sem eru í samkeppni og eru á frjálsum markaði að mjög miklu leiti? Já. Þú sér þetta fyrir þeir sem hlut af innviðum sem ættu að vera í félagslegum rekstri. Hvernig á að leggja þessi félög niður eða taka þau yfir eða hvernig er það? Það er svona útfærslu atriði og í sumum tilfellum verði þess vegna hægt að hérna, gera þetta í einhvers konar samkomulagi. Og náttúrulega verður... Heldur þú að hluta, þeir sem eiga hluta fyrir til dæmis séu tilbúin til að gefa þetta? Við sjáum hvað setur með það. En ég held að, og þetta gerist auðvitað ekki í einu vetfangi, og við höfum, það er sko kannski af þessum innviðum sem að við höfum hérna, talið upp, þá er auðvitað mismunandi forgangsröðun. En ég held að þetta geti yfir ákveðin tíma, hugsanlega gerst í samkomulagi, hugsanlega í einhverjum átökum, en það er auðvitað skilyrði, þetta verði öruggari rekstur og hagkvæmari. Ég held að sé til dæmis miklu hagkvæmar að reka eitt símafyrirtæki. Heldur en að reka mörg símafyrirtæki með samskonar hérna, struktúr hlið við hlið. En þau eru í samkeppni og þau veita hvert eru aðhald, er ekki? Ég veit ekki, ég held að samkeppni sé oft hérna, ofmetin. Hvernig getur þú sagt það? Ég held að í fyrsta lagi er samkeppni oft minni í raun heldur en látið er í verið vaka. Við þekkjum nú oft auðvitað marga dæmi um samráð og svo framvegis. Fyrir utan það líka, ég held að afrakstu samkeppninar sé oft minni heldur en látið þeir í veðri vaka vegna sem ég held að samvinna sé oft farsælli fyrir heildina heldur en samkeppni. Hefur þetta kerfið sem þú boðar ekki verið fullreynt í Sovjetríkjunum sálu og austantjalds löndunum fyrir fall Múrsins, varstu sáttur við hvernig alþýðan hafið það þar til dæmis? Nei, það ég held að reyndar að það hafi ekkert verið full reynd, sko þetta er kannski ekkert endilega, og við erum ekki að tala neina afsteypu af slíku kerfi og ég held að það hafi verið svona þróun sem að, hafði allt aðra framvindu heldur en er líklegt að verði í dag. Þessar hugmyndir minna óneitanlega á það sem þar átti sér stað. Jú, sumt af þeim. Og þar voru náttúrulega bæði auðvitað framfærir og afturför sko, á víxl miðað við þær aðstæður sem voru þar fyrir 100 árum. Sko. En við ætlum ekki að fara 100 ára aftur í tíman og endurtaka einhverja sögu úr Austur-Evrópu. Sko. En bara svo ég spyrir þér hreint út, er þetta kommunismi sem þeir eru það boð? Nei, út af fyrir sig ekki. Við, sko, alþýðufylkingin er ekki kommunistaflokkur. Það er það sem við höfum stundum verið spurð af því. Og hún er ekki kommunistaflokkur í þeim skilningi að hún er ekki, setur ekki skilyrði að maður aðhyllist ákveðna afmarkað hugmyndafræði eða lífsskoðun eða slíkt. Hún er í raun að veru taktísk stefnuskráin okkar er byggð upp á taktísku markmiðum. Þessi markmiðum samfélagsbreytingar sem að stiga stigi geta leitt okkur í áttina að sósíalisma og í raun og veru við miðum við það að það er umbætu sem við boðum á hinum ýmsum sviðum, það er bæti stöðu alþýðunar og skapinni fótfestu fyrir frekari baráttu
fyrir frekari hérna umbótum. Nú hefur þetta verið reynt til dæmis núna nýlega í Venezuela. Hvernig meturðu stöðu alþýðunnar þar til dæmis? Ég veit það sem ekki, ég þekki nú það ekki svo ítarlega. En ég held líka, þar hefur náttúrulega átt sér staðu þetta mikil barátta og kannski þeir sem að telja sig að hafa mist bæði, býst ég við að Hugo Chávez hafi hérna, komið fram í einsum umbóta sem hafa nýst alþýðunni ágætlega á sínu tíma. En svo náttúrulega þeir sem hafa mistu spónu raski sínum og mistu sína gróða möguleika í því, þeir hafa náttúrulega notað sömu leiti sín tæki til að setja samfélaginu, hérna, hvað maður sé að taka samfélagið kverkataki. En á öðru leiti get ég ekki sagt mikið það, því ég bara hef ekki þekkingu til. Mér langar til að spyrja þig út í að því stefnuskrá eitthvað segir alþýðufylkingin beiti sér gegn fjármagnsinnflutningi til landsins, bæði í formi lánsfjár og fjárfestinga, nema nauð sem beri til af tæknilegum ástæðum og í undantekningartilvikum. Skilyrði fyrir fjárfestingi í íslensku atvinnulífi ætti að vera búseta í landinu og að viðkomandi sé hluta því samfélagi sem starfsemin er í. Já. Geturðu skýrt þetta betur? Já, við höfum ekki góða reynslu af erlendum fjárfestingu stórfyrirtæki hérna á Íslandi. Það er nóg að líta hérna á Austur og Reyðarfjörð. Það sem fyrirtæki sem hefur komið sér undan skattgreiðslum í áratug, þrátt fyrir 90 miljardar gróða yfir árið. Ef ég fer rétt með. Og þetta er hvaðan kemur þessi gróði? Hann kemur úr íslensku samfélagi og fluttur út í skipsfarmum. Bara til þess að, og í raun og veru er rán á íslensku samfélagi. En er þessar hugmyndir ekki brota á EES-samningum? Það er ég ekki viss um, en ég held að EES-samningunum sé heldur ekkit heilagur eða hafin yfir gagnrýni. Og hann er heldur ekkit kannski eilífur, sko. Viljið að við segjum okkur úr EES? Við höfum út af fyrir sér ekki tekin eina sameiginlega afstöðu til þess, en ég held að það sé ekkit útilokað að við munum reyna ná bara tvíliða, svo í raun og veru einhvers konar viðskiptasamningi við Evrópusambandið, en EES-samningurinn er náttúrulega miklu meira heldur en viðskiptasamningur og í raun og veru með þessu, með þessu nýjasta útspili að Evrópusambandi blandi sér í fjárlagagerð hér á landi og svo framvegis, tekur náttúrulega út yfir allan þjóðabálk. Við langar bara til að spyrja, þegar það boða, er það ekki með þessu einhvers konar svona efnahagslega einangrunarstefnu eða þjóðernistefnu, má ég að segja? Ísland er þið þá raunveruleg Kúba norðursins, er það ekki? Nei, það er ekki. Útnári, alls ekki einangrunarstefna. Því að við viljum að, að því raunverð þetta snýst ekki þjóðerni, þetta snýst bara það að við viljum ekki að íslenska þjóðin sé arðrænt. Við viljum ekki að hún sé féflett, hvorki af íslenskum eða erlendum fjármálamókunum. Hvernig erum við féflett ef einhver erlendur fjárfestir ákveður að fjárfesta í íslensku sprotafyrirtæki til dæmis? Já, hvað verður slíkt fyrirtæki? Er það ekki bara keypt upp og fer úr landi í mörgum tilfellum? Ekkert endilega. Nei, en í sumum tilfellum. Og af hverju ætti það að vera erlend fjármagn? Af hverju er ekki nóg að fjármagni hérna innanlands? Mér skilst að það sé fjármagni hérna innanlands sé svo mikið að það finnur ekki nema brot af því tækifæri til fjárfestin. Það er einmitt svona lokað kerfi. Ha. Það er ekki hægt að fjárfestin einu öðru lífeyrissjóðin til þess að ég vandræði með að fjárfesta. Já, lífeyrissjóðin eru stórt vandamál út af fyrir sig vegna þess að spurningin er nauðsynlegt að vera alltaf að auka og auka fjárfestingu og auka upphleðslu auðmagns? Það held ég ekki. Og einmitt þetta er eitt af stóru vandamálum, stóru umhverfis vandamálum í heiminum og þetta er einmitt það sem að ógnar lofthjúpnum. Að krafan að stækka alltaf hagkerfin, það er krafa aukna framleiðslu og sem er að miklu leiti offramleiðsla, aukin bruni og kallarnir eru kynntir til eins ítrasta til að skapa aukin gróða og skapa kapitalinu fleiri fjárfestingartækifæri í staðin fyrir að við gætum bara auki jöfnuðin, minka vinnuna og í raun og veru aukið lífsgæði almennings og í raun og veru bætt í
bætt menntunina og í raun og veru sko framleiðnin kominn langt yfir það. En það ekki geta, bara... langt sko, hún orðin það mikil að það auðvelt að skapa mikil lífsgæði fyrir allan almenning án þess að láta menn alltaf þræla og púla hérna jafn lengi og fyrir 100 árum. En Þorvaldur, þetta með að banna erlenda fjárfestingu, það nú til dæmis bara verið reynt á Kúbu og hefur haft í för með sér bara almenna fátækt þar. Er það markmiðið að allir séu jafn fátækir á Íslandi? Nei, Kúba hjá honum fyrst og fremst verið settur hérna, stóllin fyrir dyrnar utanfrá með viðskiptabanni Bandaríkjanna. Kúba hefur sóst eftir sem sagt efnahagslegu samstarfi við önnur ríki. En hún er lokað kerfi, hún er dæmi lokað kerfi. Já, já, og nú erum við ekkert að, sko, að hugsa einhverja eftir mynda af Kúpu, síður en svo, enda Kúpa náttúrulega fyrir hálfri öld hafði allt annan bakgrunn heldur en er hérna og við erum mjög opin fyrir efnahagslegu samvinnu. En samvinn á jafnréttsgrundvelli ekki í formi formi arðráns og ekki í því formi sem að þessi markaðsvædda fjárfestingastefna hefur verið. Við sjáum nú til dæmis hvað að gerast á Bakka þar sem að sko í kjördæmapoti menn hafa gert samninga nánast virðist vera með bundi fyrir augun. Þannig menn hafa skuldbundið sig nánast til þess að brjóta íslensk lög eða hérna og hinn valkosturinn er sá að heilu sveitarfélögin fara á hausinn vegna skuldbendinga. Tíminn hleypur frá okkur, já. Þið boðið endurreisn heilbrigðiskerfisins og eflingu menntakerfisins, hvernig sjáuð þið þetta fyrir okkur? Sko við sjáum það fyrir okkur bæði með því að spara í heilbrigðiskerfinu með því að vinda ofan af einkarekstrum. Að það verið meira félagslega rekið. Við sjáum að fram á að með félagsvæðingu fjármálakerfisins, þar sem það hættir að soga 100 milljarða út úr raunhæfkerfinu ári, þá verið meira fjármagn eftir bara í samfélaginu, bara hjá fólkinu og í sameiginlegum sjóðum samfélagsins. Það getur farið í heilbrigðiskerfið, það getur farið í menntakerfið og í raun og veru við sjáum það fyrir okkur að fólk verið gert auðveldara að mennta sig. Til þess er fáránlegt að það komist ekki í framhaldsskóla eftir 25 ára aldur og við viljum og til dæmis þessi breytinga á lánasjóðsfrumvarpinu sem að stór hækkar vexti og endurgreiðslur á námslánum í raun og veru lokar leiðun fyrir venjulegt fólk og fátækt fólk til þess að fara í nám. Og við viljum opna þetta meira þannig að menntunarstigið í samfélaginu verði hærra og menntunin verði í raun og veru ekki litið á hann sem fjárfestingu sem á skila beinlínis arði í formi peninga, heldur aukin lífsgæði fyrir einstaklingin og samfélagi. Við höfum tíma fyrir eina loka spurningu. Ja. Þeir eru bjartsýn á að koma að manni. Hverjum getið þið hugsað ykkur að vinna með á þingi? Í stuttasvarið er öllum þeim sem að gefa gaum á okkar sjónarmiðum. Öllum þeim sem að taka tillit til okkar sjónarmiða. En við myndum ekki fara í einhvers konar ríkisstjórnarsamstarf nema að það skilaði markverðum árangri fyrir almenningi landinu og aukin jöfnuð. Þakka þér fyrir þetta, Þorvaldur. Takk fyrir komuna, Þorvaldur. Þessu lokuð hjá okkur í kvöld. Formaður Framsóknarflokksins er næstur í forystusætið. Sá þáttur verður á sama tíma á mánudag. Við minnum á að á mánudaginn verður líka fyrsti kjördæmaþátturinn hjá RÚF. Oddvitar allra frambúða sem bjóða fram í Reykjavíku kjördæmi norður mætast að loknum sjónvarpsfréttum 7:30. Þátturinn verður í beinni útsendingu á Rás 2, sendur út héðan úr Efstaleiti og gestum og gangandi er velkomið að líta við og leggja spurningar fyrir oddvitana. Verið sæl. Verið sæl.